Molweni guys, igama lam ndinguliyema, andihambi ndede noma nobani. Sugar mama. Bhuti bendisithi kuyendi naye. Lentwana Sugar mama madoda. Ukuba kanje igama lakho? Igama lam ndinguPam, ngikwathini senem yam. Ndisuka kulaa mhlaba sedinarha but ndiyengumsebenzi fana guys. Original, I'm from Kleplat, ndisuke eKharu, apha Manjabraka khona. Okay, hayi inkosi kakhulu sisoma. Ikharektha yakho ndiyayithanda kakhulu. Most abantu bayayithanda ikharektha yakho. Khasinike nje amazwi positive nje ambalwana about ikharektha yakho. Ikharektha yam kakuhle kakuhle ifundisa kakhulu. If bangaba siyabona nowadays abantu abaninzi like lama 2000 they are struggling, befuna imali, they end up dating abantu abadala. Ubona umuntu lo angangumamakhe because of money. Ifundisa ngolo hlobo. Loo nto ithi guys, stop loving money because nizokwenzakala. You end up dating your mothers. Even thina mabhinqa, we end up dating Ben 10 because of sifuna into bangaba mabasivise kamandi. Mhlawumbi la maxhego sinawo sanawatsho kulaa ndawo laa nqa. Hayi ndiyakuva sisoma. Kuqale at a young age ne. Kule journey yakho zintoni ii-challenges odibene nazo mhlawumbi? Yho, zininzi gqithi because I think I was doing standard ngelaa xesha lethu yayizizistandard mosibonina nangee-grades. I was doing standard 3. I still remember idrama yam yokuqala yayinguGinger Bread, ndagathi ndandiyinareyitha khona. So ndamka ndayenza itheatre, uBlack Hobos ngelaa xesha likaShow Road to Fame. I was doing i-series ethi Black Hobos, ndidilishana nabantu. Kukhona igroup kakuthiwa khona laa ngoma ethi Sugar Baby, I Want to Kiss You, yona sasiyekthala Sugar Baby, then senza laa Black Hobos. Ii-challenges endizifumeneyo azikho that much because ngelaa xesha lethu kakusemandi ke mos. Ndiqala ufumana ii-challenges ngoku ndi-ektha uSugar Mama. Yho sana ndiyaplitwa ngabantwana. They thought that ndingulaa Sugar Mama nyhani udeyitha abantwana. Zii-challenges endizifumanayo. And other challenges, andikwazi konwaba even if I'm in a funeral. Mna ndedwa, abantu basoloko bejinga apha embeni kwam. Andikwazi ke ukwenzani nto muthi ndibahoye. Eyona challenge positive endiqonda into yoba ngaba ndiyayivuyela, even if I go to hospital, I don't stand in the queue. Ndivela ngorhwexwa kuthiwa iza. Even if there are long queues as shops, I don't stand in those queues. Ndiyaphambili. Xa ndiyabona into yoba ngaba ingathi apha ndizosokola, I just show my face. Sugar Mama. So esenje zii-challenges ezimandi ezo, but ezinye umzekelo mna I'm not a party animal, but if bangaba kukuyeka bakho into ezandifuna into bangaba mandiyeke iindawo ezifana nee-taverns, mhlawumbi ezi gigs zaba bantu ndi-ekte kunye nabo just to support. Sometimes ndifuniwe for i-appearance, ndiba nengxaki because andonwabi. Abantwana, abantu abakhulu bajikeleza kum. I don't mind ngaloo nto leyo, qha ungaske abantu bandinike Personal space. Personal space, yes. Yeah. Inkosi kakhulu siswami. Hayi siyabulela nge-acting yakho. Nisiphathele i-entertainment gqeberha yonke. Ndiyayithanda i-entertainment. Nendlela o-acta ngayo siyayithanda. Usisi uBhabhi uLavi. And it's me in the real life. Ndiyabona ngoku. Please guys, singafumana phi? Ningandifumana eTinarha nenamba yam. I can give you my number guys, it's 083. Okay. Ningandifumana nakuFacebook. Yeah, okay. Niyakwazi undifumana kuFacebook. Khana kuFacebook ndinguPremier Lolo. And then ke uyakwazi undifumana kuWhatsApp if ever there's something eninifunela yona. It's 083 473 6801. Social media. Social media ndikuFacebook qha and it's my personal account. Kubantwana abancinci
ndiyafuna uba motivator, iyahambe ke indlela ne. Into endiyazi nxa uba ngabe unostarter apha endlini by taking your phone okanye ifowuni kamama wakho uba umncinci, wenze nje into ecinga uba fanuba hayi ayizoya ndawo and post it, uzobona izawulandelwa. Uzawumane uqhubekeke, uzomane ubona ke mos i-likes nendoni. Okwesibini, bakhona abantu like mhlawumbi abalocally, for example apha kule area ndikuyo ngoku iWestville, kukho abantu abafana nooRhadebe, Phanjile, nooMakhado. Usondele kubo ucele bona baze like bakufake kuloo content yabo bayenzayo. Then you will grow up, because we do have abantwana abancinci esibathatha especially on holidays. Sinabo abantwana esibathathayo, mhlawumbi umntana sizomfaka kuloo character siyifuneleyo ngelo xesha. Ewe, sikhawuleze sishute because of izovula izikolo. Iyahambe ke le ndlela guys, and ngenye imini, yazi ngenye imini uzawubona sisezawuba phaa phezulu. uShowmax makanithathe. Heyi, makasithathe makanithathe uShowmax. makasithathe. Gqibeka like iyathanda uSugar Mama nyhani, iphume nase-TV guys. Guys, uyathandwa uSugar Mama. Nge-6 kaMarch we're in Cape Town doing a comedy show phana. I'm telling you, iholo lakhona lithatha 800 and something yabantu. It was full. Abanye abantu abafumana ndawo bafuneke bame emaqaleni because of this Sugar Mama. I-comedy show leyana part bekukhona the actors of Sugar Mama, abanye babo bazi-comedians, Zulia Nqaba, uSiya Seya, uPhanjile, bazi-comedians. Then bekugcwele guys, I was one of them. Bendiphana, I was performing no Siya Seya. Iyathandwa guys iSugar Mama, iyathandwa really worldwide. Enkosi kakhulu ngexesha lakho sisi wam. Enkosi kakhulu, siyabulela. Guys, please like and subscribe. Bukele uSugar Mama ku-YouTube guys, afumaneke. Subscribe hayi nqha nini, nizobona. Mala ngifumana i-message nqinqing na Sugar Mama ifike. Yayiba. Nqinqing, guys, please man guys. Please nayitya le into, nayitya. Awuyifumana bani-subscribe. Thank guys. Enkosi, enkosi, enkosi. Enkosi.